ar draws Cwm Tryweryn yn gofgofn yn llyfrdrani ac anghofiwn ddewrder ar ychydig bryn a'i digarchar y saith drosom ni ac wrth meddwl am y Cymru How go you in Halloween? Oedd y werin ddim digon o ddynion boeth I fyny yr hylun. Wel Dafydd, mae weld y Steddfod brysur I chdi hyd yn hyn, o ti'n mwynhau? Wel, mae'n Steddfod rhy brysur. Am ryw reswm nes I dderbyn gormod o gigs, ond am mai dyma di'n rhe addysg I beth bynnag de, yma fi sy'n yr ysgol, yn ysgol Titan Domen, just dros y bont fan hyn. Ac felly o'n i'n awyddus iawn I ddod yma, ond mod I di ymddeol, ond dwi'n edrych ymlaen at heno. Wel, ti wedi cael llawer o gyngherddau hyd yn hyn, a oeddech chi'n y pafiliwn Nos Lun, y maes bi heno, a wergylch dipyn gwahanol yn bydd? Mae mhlant iengau I fy hun yma heno, jyst yn gobeithio mod i'n mynd I wneud rhyw fath o sioe ohoni, ond dwi'n edrych ymlaen, achos fe sy'n dadlau flynyddoedd yn ôl bod angen i'r Steddfod gynnwys diwylliant newydd yr ifanc, a maen nhw wedi gwneud yn llwyddiannus iawn. Mae cenedlaeth ymlant I rwan edrych ymlaen at y Steddfod bob blwyddyn mwyn dod I lefydd fel maes bi. Mwynhad y Steddfod Dafydd, a dos I ganu. Wrth gwrs, Elin, unrhyw beth wyt ti ddeud.